Haut interesséiere mer eis ënnert anerem ëm d'Kielener Kierch, an zwar ëm d'Klackespill am Kielener Kierchtuerm. An dat ass e ganz apaart Klackespill, well et ginn net vill Klackspiller, dat woe mär Kielener mol esou ze soen, déi esou schéi sinn, déi esou melodiéis sinn, déi esou schéi Melodië kënnen spillen, wéi eben dat Kielener Klackespill. Do si mer och e bësselchen houfreg drop. Mir wäerten och nach en etlech Biller dovunner gesinn, dat ass ganz interessant, mä mir wëllen e bissen iwwert d'Historie vun dësem Klackespill haut schwätzen an déi Historie kuerz beliichten. De Fernand Back ass bei mer. Fernand, e puer Wuert iwwert d'Klackespill. Wéi al ass dat an zanter wéini hänkt dat hei um Kierchtuerm? Also et ass vun 1939, et ass am August ageweit ginn. Jo, wéi gesot, et sinn 9 Klacken an eng vun deenen 3 Haaptklacken ass déi klengst dervun, gëtt och mat bäigezunn fir d'Klackespill, well dann hu se 10 Nouten a wéi gesot, an de Paschtouer Jungels, deen hei Paschtouer war, dee war ganz musikalesch an deen huet se programméiert. Lo muss ee soen, dass dat Klackespill jo ganz melodiéis ass, sot dat virdru schonn. Dat heescht, op op uechter d'Joer, verschidden den Joreszäiten no, hu mer all Kéiers eng aner Melodie. Richteg, mir hunn 8 Melodien An wéi gesot, déi sech och widderhuelen am Laf vum Joer. An wéi gesot, elo als Beispill, elo hu mer d'Muttergotteszäit, also d'Oktav hate mer elo, elo ass d'Muttergotteslidd gelaf. An wéi gesot, an da geet dat erëm esou virun. Am Fréijoer d'Margréitchen. D'Margréitchen, an dann hu mer de fir Chrëschtdag d'Helleg Nuecht, mir hunn Klagt in Leid, mir hunn Wie unsere Väter flehten, de Wilhelmus an An die Freude. Lo ass dat Klackespill 1939, soss de lo, mat enger grousser, décker Klack opgehaange ginn. Et hänken awer 3 grouss Klacken hei am Klackentuerm. Vu wou sinn déi zwou aner? Déi zwou aner, déi komme vu Schéimerech do uewen. A mir haten der nëmmen zwou an do hunn déi Duerfleit vun där Zäit wéi gesot, zesummegeluecht, oder si wollten zesummeleeën, et ass awer net esou richteg gaangen, an du huet de Professer Molitor, deen och Paschtouer war an deen e ganz grousse Frënn vu Kiele war, deen huet dunn dat Ganzt gestëft. Déi grouss al Klacken, déi zwou grouss Klacke vu Schéimerech, weess een ongeféier wéi al datt déi sinn? Oh, dat misst ech nokucken, ech mengen dat war 1838. Sinn déi zwou vun 1838. Well dat wëssen elo vläicht déi mannste Leit, oder wëssen der nach e puer, awer vläicht net méi esou ganz vill, dass uewen op Schéimerech, do wou elo d'Kapell steet, dass do och eng Kierch stong, déi am Ugank vum zwanzegste Joerhonnert dunn ofgerappt ginn ass. Déi war baufälleg. Do gëtt et och hei um lokale Plang eng etlech Broschüre, wou déi ganz Historie vun där Schéimerecher Kierch, wat jo haut eng Kapell ass, drasteet. D'Zäit hu mer awer elo net, fir dorobber anzeginn. Mä trotzdem ass et awer interessant ze wëssen, dass déi zwou grouss Klacke vun do an de Kielener Kierchtuerm komm sinn. Komm sinn, wou se, wou d'Kierch gebaut ginn ass, do hu se déi eriwwergeholl, hei opgehaangen an, wéi gesot, an déi hänken nach haut. Also déi sinn, si hunn just 2002 kruten se en extra Installatioun gemaach, dass se se vun Zäit zu Zäit kënnen dréinen, dass net ëmmer op déi selwecht Plaz geschloe gëtt, fir se ze schounen. Well soss géingen se bemol, wären se duerchgeschloen an dann misst, da wären se futti. Ok. Gutt Werner, da gi mer elo mol an de Klackentuerm kucken. Sou, hei si mer dann elo am Kielener Klackentuerm op iwwer 30 Meter Héicht bei deenen 3 grousse Klacken a bei deem Klackespill, wat mer virdrun jo erkläert hunn, déi 9 kleng Klacken aus dem Joer 1939, déi deemools hei opgehaange goufen. Dat Klackespill, wat uechter d'Joer do déi eenzel Melodië spillt. Dat Klackespill hänkt op enger Säit a Richtung Süde gedréint, awer esou, dass een et wierklech duerch d'Duerf ganz schéin héiert. Wéi gesot, E Klackespill, wat nach komplett intakt ass, aus dem Joer 1939. An dann hei déi 3 grouss Klacken aus dem Kielener. Kierchtuerm. Zwou al Klacken, eng méi grouss an eng méi kleng. Dat hei sinn déi zwou Klacken aus der Kapell, wou fréier jo d'Kierch war op Schéimerech, déi deemools, wéi dës Kierch gebaut ginn ass, wou déi dann erofgeholl gi sinn an hei opgehaange goufen. An dann déi aner, och grouss Klack aus dem Joer 1939, déi deemools mam Klackespill zesummen hei opgehaange goufen. Also impressionant Biller vun Neiuewen, wou ech mech mam Fabesch Rëmchen e bëssen erop geplot hunn, mä ganz impressionant, kënnt ee jo net all Dag heihinner. Ganz, ganz impressionant. Mir si ganz frou, Iech déi Biller eng Kéier kënnen ze weisen. D'Familljekommissioun an d'Chancëgläichheetskommissioun vun der Gemeng Kielen organiséiert all éischte Méinden am Mount e Spillowend, wou jiddweree wëllkomm ass. Dir gesitt, et si Jonker hei, et si bësse méi manner Jonker hei, et si bësse méi Eelerer hei. Et kann ee spillen, wat ee wëllt. Mir fannen ëmmer iergend e Spill, wat ee flott fënnt an wou ee kann matspillen. Et geet drëms, fir datt kee méi eleng doheem sëtzt. Mir wëllen de Leit heimadder eng Plaz ginn, wou ee sech kann treffen an zesumme laachen. Dat Ganzt ass gratis, et kritt een en Orangejus an eppes, e Waasser ze drénken. Fir datt keen eis erdiischtert. Nodeems 2015 beim Kierfecht zu Ollem den Trottoir, de Parking an och d'Ramp fir erop op de Kierfecht nei gemaach ginn ass, war et dunn d'lescht Joer um Belag fir nei geluecht ze ginn um ganze Kierfecht. Dat war fir ronn 40.000 Euro. Et gouf dann elo dëst Joer nach ugeplanzt, et koumen och 14 Columbäre bäi an eis Leit vum Regiebetrib riichten och nach eng Bänk an eng Dréchemauer op. Am Ganzen wäerten sech d'Aarbechten um Ollemer Kierfecht op ronn 70.000 Euro chiffréieren. Bon, hei si mer am Turncours zu Kielen. Deen Turncours ass organiséiert gi fir Leit mat neurologesche Krankheeten. Mir hunn deen agefouert als Gemeng, well mer fonnt hunn, och un déi Leit misst een denken. Dee Cours gëtt gehal vun enger diploméierter Kiné, wat eis immens wichteg ass, dass eng diploméiert Kiné do ass, fir mat deene Leit ze schaffen. Och als Gemeng muss een och un déi Leit denken, déi vläicht net esou oft kënnen erausgoen a sech beweegen an och fir Coursen unzebidden fir déi Leit ass fir dat Soziaalt immens wichteg. Dat louch mir um Häerz. Ech war du frou, wéi eng Kiné hei vu Kiele mech do drop ugeschwat hunn an ech hunn direkt gesot, dat do maache mer, dat do zéie mer duerch. D'Gemeng Kielen ass am Land déi eenzeg Gemeng, déi dëse Cours ubitt an hei niewent mir steet elo d'Madame Hélène Pirenne, d'Kiné, déi dee Cours an d'Liewe geruff huet. Donc le cours est pour les personnes qui ont des maladies neurologiques. On a entre autres euh, la maladie de Parkinson, Alzheimer, multiple sclérose et la myasthénie. Euh, donc les exercices, le cours à la base est fait pour euh, avoir un cours adapté aux, aux gens et aux problèmes parce que dans les cours ordinaires, euh, souvent c'est trop intensif ou des horaires trop difficiles. Euh, et aussi pour se rencontrer, pouvoir parler des mêmes problèmes. Donc si d'autres personnes euh, qui présentent des maladies neurologiques sont intéressées à venir euh, participer au cours, elles peuvent contacter la commune de Kellon et sont les bienvenus. Wéi all zwee Joer fënnt haut nees eis Porte Ouverte statt. Wat kritt der gebueden? Ma de ganzen Dag iwwer sinn Übungen vun de Jugendpompjeeën a vun deene Groussen. Mee awer mir leeën den Haaptmierkmal op eise First Responder, dee mer dëst Joer an d'Liewe geruff hunn. Déi wäerten och de ganzen Dag Übunge maachen. E Concert Apéro fënnt statt a fir Iessen a Gedrénks ass natierlech bei eis gutt gesuergt. An enger éischter Übung ass et ëm Verbrennunge beim Grille gaangen, wou de First Responder zum Asaz komm ass. No dem Mëttegiesse war et un der éischter Ekipp vun de Jugendpompjeeën. Déi zweet Jugendekipp huet missen en Aarbechter, deem et schlecht gouf, vun engem Container evakuéieren. Duerno hunn déi grouss Pompjeeë mat hiren Übungen ugefaangen, an dat vum Brandläsche bis hin zu enger Kollisioun Auto géint Vëlo. Bei dësem Exercice sinn och Spectateuren zum Asaz komm, esou wéi och am Eeschtfall. Highlight vum Dag war mir eng historesch Übung. Vill Spaass! Hannert dem Fändel nieft onsem Kommandant, do schrécke mir déi flottst Jongen am Land. A bloer Uniform marschéiere mir am Tratt, an hell Begeeschterung hält de Schratt. Mir sinn um Dill, wann een ons brauch. Mir sinn um Dill mat Sprëtz a Schlauch. De rouden Hunn dreift ons op d'Been. A mateneen an all fir een. Mir stellen äerdeg onse Mann. Mir maache wat ee maache kann. De Pompjeesmann gëtt wann e läscht ëmmer säi Meescht, ëmmer säi Bescht. Sprëtzen a läschen, dat hu mir an dem Blutt. Feelt net um Äifer, feelt och net um Mutt. En Zécke gëtt et net, a jidder Hand huet setzt eng kleng Minutt an d'Lanz déi sprétzt. Mir sinn um Dill, wann een ons brauch. Mir sinn um Dill mat Sprëtz a Schlauch. De rouden Hunn dreift ons op d'Been. All mateneen an all fir een. Mir stellen äerdeg onse Mann. Mir maache wat ee maache kann. De Pompjeesmann gëtt wann e läscht ëmmer säi Meescht, ëmmer säi Bescht. Fir Troun an Heemecht gi mir duerch déck an dënn, hëllefsbereet an eenee ënner Frënn. An Nout hu mir nach ni e Mënsch am Stach gelooss, well op e Pompjee ass Verlooss. Mir sinn um Dill, wann een ons brauch. Mir sinn um Dill mat Sprëtz a Schlauch. De rouden Hunn dreift ons op d'Been, all mateneen an all fir een. Mir stellen äerdeg onse Mann, mir maache wat ee maache kann. De Pompjeesmann gëtt wann e läscht ëmmer säi Meescht.